che stonzo ma se c'è il ah cazzo tu c'è stato pezzo di merda pezzo di merda sì ma sei uno stronzo 5 contro di me 5 mi sei fatto for tre volte livello 7 la capocchia oh no ma tu scusa ma tu sei morto scusa ho sbagliato stavo